me oleme Malaisias ja Kuala Lumpuris. Ja siin turu peal saab osta sellist toredat konna. See käis läbi fritüüri ja siis käis veel grilli pealt läbi ja siis pandi siia hullu moodi mingisugust punast nektarit peale. Et praegu loodame, et see ei ole vipar. Aga no mine tea, see peaks kogu näost kohe näo olema. Tegelikult peaks konn olema täiesti normaalne asi, sest prantsused on seda juba aastakümneid ja aastasadu söönud. Ma pean nüüd tunnistama, et ma täpselt ei oska öelda, kus kohas seda konna kõigepealt hammustada tuleb, aga ma võtan lihtsalt siit, siis kuskil jalast näiteks. Näe, täitsa valge liha. Jah. Täitsa valge liha, jah. See on pipar. See on pipar. Oligi. See on pipar, aga selle eest on see täiesti mõnus valge liha. Nagu kana, kui seda pipar peal ei oleks. Tavaline fritüüritud kana. Vahet ei ole, kas sa sööd Kentucky Fried Chickenit või Kentucky Fried Frogi. Ongi näed, saame uue frantsiisi teha üle maailmse. Väga hea. Kui seda pipar kanti aga? Üks on otsas. Päeva üllatus. Väga mõnus. Nii et jääd inimesed, kui näete kuskil midagi maitsvat, mis ringi hüppab, proovi kerge. Pipart peale! Oh, pipart!